up of God is the disappearance of man. Ukuvela kaNkulunkulu kunyamalala komuntu. The absence of God is the appearance of man. Ubungabikho kaNkulunkulu ubukhona bomuntu ke. Hayi. Gone. For the letter of the law kills by revealing sin and demanding obedience. It reveals sin, it demands obedience. Yambula isono besifuna ukulalela. While wena unganayo. Yes, because that is how the law made them weak. Bebashumayela into ebayenza bona babe buthakathaka. We read Romans 5. Remember Romans 5? Romans 6, Romans 7. It says Lithi the law lithi umthetho is to be. lenza inyama yabo yababuthakathaka. So they reveal sin, they demand obedience, but they are without obedience. Baveza isono bafuna ukulalela kodwa bona ukulalela banakho. God. By revealing sin and demanding obedience. But the Spirit gives life. So you end up revealing sin and demanding obedience without the Spirit. Ugcina uveza isono ufuna ukulalela kodwa ngaphandle komoya. If you are in the Spirit, you are getting answers concerning namavangeli. Ukuthi why uthola kunevangeli bathi sikaphi isono, why wena uhlala ukaphi isono iminyaka neminyaka. Intshumayelo eyi-one. Konke la ufaka itende ukhuluma into eyi-one. Into eyi-one. You get it, ne? I change. The Spirit ngokwayo, if you preach what is from the Spirit confronts sin. Mawushumayela okuvela kumoya, umoya uqondana ngqo The showing up nesono. of God Ukuvela nje it kaNkulunkulu makes people to be aware of their sins. kwenza abantu bazazi futhi bayibone But izono if you zabo. tell them about their sins Kodwa mawubatshela ngezono zabo without God appearing, ngale kokuvela they will kaNkulunkulu never change. angeke baguquke. Oh, God must show up. The moment God appears, mayiqala nje vela the Spirit uNkulunkulu, of God appears. umoya kaNkulunkulu vela. Eish. My sins, I need to repent. Qale babona izono zabo ke manje, uthe izono zami kumele ngiphenduke. Ngoba nangu uNkulunkulu Ya ngiyambona. ngiyambona. Inhliziyo izishayela phezulu ngokwaphi. Shaya uvalo ngoba kungatshelwanga umuntu. Uza la esontweni ungayikho emehlweni. Ikubamba usesendlini usageza. Eish. Eish, ngathi ngalova. You are not coming to an empty show. Ingoba uzange emcimbini ongenamuntu. You are going to find God. Uyothola uNkulunkulu. And God will repel your evil. Uzobhekana ke nobubi bakho uNkulunkulu. So people remain teaching about sin, Abantu demanding balokhu obedience beshumayela without the ngokusola. Holy Spirit. Befuna ukulalela kodwa Meaning ngaphandle kwamoya engcwele. Okusho ukuthi uyinto The law umthetho demands ufuna obedience. ukulalela. It reveals sin, Uveza isono but it doesn't reveal the Holy Spirit. kodwa uveza umoya engcwele. Ay, Because it's the Holy Spirit that puts to death the sinful nature. Ngoba umoya oyingcwele obulala le ndalo yesono. Wena ngeke usibulale isona, awunamandla okubulala isono. Noma ngakushumayeza 10 years, ukunika ama-verse from ngapho, wena awunamandla okubulala isono. It's only when you have the Holy Spirit ukuthi ubulale isono. Usibulala isono mawunomoya nje oyingcwele. Ukuthi awunamoya engcwele uzobona kani ngokuthi isono asikhona ukuhamba. That's a sign that you don't have the Holy Spirit. Uphawuke lokuthi awunamoya oyingcweleke isono masingayindawo. I believe it's here. That's why it says anyone who does not have the Holy Spirit does not belong to God. Ngakho So litho it's the ngenamoya Holy oyingcwele Spirit that akasuka makes sin kuNkulunkulu. to die in you. Ngakho-ke umoya oyingcwele wenza isono sife kuwe. Then ukungabi nomoya oyingcwele yiwo wenza isono ukuthi sibe nani? Namandla. Amandla. Kulamele uziweye khona ukuthi kahle kahle anginamoya oyingcwele. Jesus. Kulamele ubone khona ukuthi awunani? Awunamoya Awunamoya oyingcwele because you keep on doing one thing again and again. Ngoba ulokhu uphindaphinda into yinye. And the Holy Jesus. Spirit comes with a new heart. Umoya oyingcwele kuza nenhliziyo entsha. So you can't find yourself doing what your stony heart was doing. Ngakho ngeke usayithola wenza lokhu bekwenziwa inhliziyo yakho yetshe. Oy. A heart without obedience. Inhliziyo engenakulalela. Akunamuntu ongabulala isono. That's why bebabhizi basishumayela in the Old Testament, mara besingahambi. It's only when the Holy Spirit comes in you. Kuphela nje la kuza khona umoya oyingcwele uza Bulala kuwe. the entire human nature without the Holy Spirit. Oh, bulala yonke le ndalo yenyama engenawo umoya oyingcwele. You'll get it. You see, insindiso asikuthi hayi babanye asindiswa namuhla. That's why ungasindiswa. Umoya oyingcwele ungangeni kuwo, uzochubeka wenza into obuzenza nakudala. Ngoba you lack what? The Holy Spirit. Ngoba unamoya oyingcwele. It's the Holy Spirit that must enter you Umoya oyingcwele okumele in ukungene order to show up ukuze uvele through you. uveze izinto ngawe. Ngikunike i-answer namuhla. Na ufuna ukwazi ukuthi awunamoya oyingcwele, checka ukuthi solokwenza into eyi-one awukhona ukuyincoba. You don't have the Holy Spirit. Akunjalo ke ingoba unawo umoya Pray oyingcwele. for the Holy Spirit to come Khulekela nje umoya oyingcwele ukuthi wehle. Cela uNkulunkulu ukuthi And change you into akubhabhadise. another man. Akuguqule ube ngomunye umuntu. So people are left bakhuluma i-ink. Uthola abantu bayashumayela all over la bayakhona, but when you look, oh man, akusisho kaNkulunkulu le man. Lo muntu uyashumayela lo man. But this life, this is a chaotic life, man. This is not the Holy Spirit. Akusiyona ke impilo kamoya oyingcwele le. Ungayinyanya impilo yakhona na uyibhekile, so ukuthi ayinyanyisa le mpilo le. Impilo bani le? But people are preaching. Kodwa abantu basashumayela. And those who cannot discern, they are following. Labo ke abangakwazi nokuzwisisa bayalandela. They follow the entire nature of a human being without the Holy Spirit. Balandela inthalo Without the show of God. balandela inthalo ngqo kamuntu engenawo ukubonakalisa MCs koNkulunkulu. without the one they are hosting. Abaphathi bohlelo ngaphandle komnikazi womcimbi. Me, I'm very sensitive. No one can come to me and start preaching. Akizwa kahle akekho ngamane ezikima Even if I can go on zoshumayela. Facebook, no one will just be preaching and then I can tell quick. Ngizwa ngokusheshsha. Ngiyaswipe. Suka. No, suka. Ngiyakuzwa uyayishumayela, but my spirit tells me that you have not Moya even wami. overcome the same thing you are talking about. Moya wami uyangitshela ukuthi kwalento oshumayela ngayo akwakayinqobi. You can find someone preaching about obedience, but it's disobedience. Ngathola umuntu eshumayela ngokulalela kodwa yena akalaleli. You are preaching about obedience, but you are disobedient. Ushumayela ngokulalela kodwa wena awulaleli. It's impossible. Ayakwenzeki ke lokho. You teach about submission, but you can't submit. Ushumayela ngokuzithoba kodwa wena cha ukwazi ukuzithoba. So it's not a show. Ngakho kakusiwona You are an umcimbi. MC. Ungumphathi Giving wohlelo. people false hope. Unikeza abantu ithemba elingekho nje lamanga. Go on, let's go. Verse 7. Now, if the ministry of death, If the ministry of Uma inkonzo yokufa awakapheli ama-ministry okufa sesekhona. If inkonzo yokufa yokufa ayophila yokufa. Sikhuluma ngesikhathi lesa wena uphila manje ingakho esifile manje. It's not everyone who can see. Akusinoma ubani ongabona. And siphile esikhathini la lithi iBhayibheli bofuna intshumayelo ezibanwayisa ini izindlebe. Indlebe zabo. Bathathwa yini inkonzo yokufa. Hey. Bathathwa yini inkonzo yokufa. Because they don't have the Holy Spirit. Ingoba banawo nje umoya oyingcwele. The spiritually dead are just like the dead. Abafeka umoya bayafana nje nabafile. We need to be careful. I'm trying to open your eyes ukuthi uzibone njengomzalwane ukuthi ngabe Nkosi ngiyakhona ukudiscena. Or solo ngiyahamba mara ngiyakufuna ngikutholi. Wathi hamba hamba uhle uhle. Awumfumananga wena, usamfuna. Azula zula konke konke. Awumtholi. Thola ama MC. Uyitholela abaphatha uhlelo nje. Umnikazi wehlela ngekho. Hayi, akekho. And Paul says this is a ministry of death. uPaul ke uthi le inkonzo yokufa. Gone. Now, if the ministry of death, engraved in letters on stones, the covenant of the law, which led to death because of sin, Which led to death, but they were preaching sin. Yayiholela ekufeni kodwa babeshumayela ngesono. But it led to death because of sin. Kodwa yaholela ekufeni ngenxa Meaning the Holy yaso. Spirit did not come Okusho ukuthi awuzanga kumoya oyingcwele to transform them, ukuba uzobaguqula, to cause them to be a show off from God. ukuthi benze babe umbukiso ovela kuNkulunkulu. Though bebashumayela ngesono, but yabaholela esonweni. Bafa.